Bon bai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel i mi ta un edukadó. Tópiko di e video aki ta, Kua ta e obranan di miserikordia? Nos tin djeskuater obra di miserikordia ku Hesus ta siña nos pa nos hasi aki riba mundu. Nan ta partí den dos. Bo tin e parti obranan di miserikordia físiko i bo tin e parti di obra miserikordianan spiritual. E obranan físiko di miserikordia ta e promé ta duna kuminda i duna koi bebe na esnan ku mester, esnan ku tin hamber, esnan ku tin set, esnan pober, duna nan limosna. Tambe bo tin e bishitanan, bishitá enfermonan, hendenan ku ta malu, bishitá prizoneronan, hendenan ku ta den SDKK. Òf e hendenan ku ta den un prizòn mental. Hopi hende ta liber, pero nan ta biba den un prizòn mental. Tambe un obra di miserikordia físiko ta duna esnan ku ta sunú paña pa bisti i duna dak na esnan ku no tin un lugá pa keda, un peregrino. Mi ta kòrda tabata tin un temporada ku orkan Tomas a pasa i a lastra hopi kas yena nan ku awa, kita dak I ta tin hopi hende sin dak, sin kas, i nan mester a buska refugio serka otronan ku a habri nan porta i hasi un obra di miserikordia. Tambe mi ta kòrda ku un bia tabata tin un avion ku a bini di afó i el a para ku algun boneriano na Kòrsou, e airport, i nan no tabata tin lugá pa keda i e aerolínea no por a yuda nan e momento ei i nan a keda einan desampará. I vários hende a habri nan kasnan tambe pa por a vang op e hendenan aki, esei tambe ta un obra di miserikordia. Anto e di shete ta dera morto. Nos komo kristiannan ta dera morto, nos ta dera un defuntu. Dikon nos no ta kima un defuntu? Pa motibu ku nos ta hasi tur lokual ku nos Salbador, nos Maestro, Kristu tambe a hasi. I nan a kue e kurpa di Kristu i nan a der'é den un graf. Ta p'esei Tur esnan ku ta sigui Kristu ta hasi meskos. Pa ku e parti obranan di miserikordia spiritual, tambe nos tin shete obra. E promé ta siña esun ku no sa, konsehá esun ku mester, koregí esun ku a kibuká, e di kuater ta pordoná esnan ku ta ofendé nos, Tambe nos tin un obra mas ku ta konsolá esun tristu, duna kònfòrt na un otro, sufri ku pasenshi e defektonan di nos próhimo, anto e di shete ta resa pa bibu i morto. Dikon nos tin ku resa pa un hende ku a bai laga nos i bai nos dilanti kaba? Pa motibu Ku e por ta den un estado di no a muri na grasia, ke me e tabata ta un kreyente, pero e komo kreyente el a el a e tabata biba den fe, pero el a gewoonweg na un momento gaña. Anto den e estado aki el a muri. Esei ke men di ku ora ku nos muri, nos materia, nos kurpa ta keda akinanan na mundu, anto nos alma tin ku bai serka nos Kreador bèk. Pero su estado no tabata ta den estado di grasia. Tambe por ta asina ku, por ehèmpel, un pareha el a kabi bati su su kasá, anto el a muri di un ataka. E no a muri e ora ei den un estado di grasia. Anto e ora ei Ora ku e alma ta bai i ta buskando su Kreador, e no por yega su Kreador paso e no a muri den un estado di grasia. Einan bokanan di esnan ku si ta kreyente lo por puntra Dios pa tene miserikordia di e alma ku ta buskando e pa e por yega safe su kas. Anto ta p'esei den Iglesia Katóliko tin e konsepto di purgatorio kaminda esei ta e e la estado den kua ta resa pa e hendenan ku a muri. Have fun with the journey.